Wel, da ni yma i ail-recordio y gan Hei Mistar Urdd. Dwi wedi bod yn trafeilio rownd 20 ysgolion Caerdydd ac y Fro. A wedyn, da ni'n cael côr yn bob ysgol. A da ni'n recordio eu lleisio nhw ar fersiwn newydd o'r gan. Ni'n mynd nôl i 1977 pan sgwennwyd y gan. Cymeriad Mistar Urdd yn cael ei greu gan Wyn Melville Jones, oedd yn gweithio ar Urdd. O'n i'n gweithio ar staff yr Urdd yr un pryd, a fe fynodd i fi sgwennu hon. A wedyn, dath e'n weddolrwydd, achos diolch byth, mae Mistar Urdd yn odli gyda coch, gwyn a gwyrdd. Mae Mei Gwynedd wedi addasu hon, a dwi wedi mynd i newid lot fawr, ond mae yna rhyw dinc modern iddi, sef mae eisiau hwnna ar ôl 20 plus o blynydde, ond mae crynswth y gan yn dal un peth. Lot o hwyl, mae'n just lot o hwyl. Mae'n bleser gweithio fo'na, a maen nhw'n mwynhau canu'r gan hefyd, felly mae'n gret. Mae'n anrhydedd, mae'n fraint fi gael gweithio yno fo, achos dwi wedi tyfu fyny efo'r gan hefyd yn hun, ti'n hefyd mae'n gret dod i'r ysgolion gwahanol, a mae plant yn gwybod y gan, maen nhw'n gwybod y cytgan, a fatha, so felly diolch yn cymryd bron dim iddyn nhw gydio yno fo, a mwynhau, ac yn dawnsio a'i chanu. A Mei Gwynedd wedi dod mewn a neu cael i ni, a fi wedi mwynhau clywed y can newydd. Dwi wedi joio canu heddiw a cael tips wrth Mei Gwynedd. Dwi'n mynd i mwynhau gwrando ar ein can ar y radio. Fi wedi joio canu am Mistar Urdd, a oedd yn rili hwyl. Roeddwn ni'n hoffi cwrdd am Mistar Urdd. Edrych ymlaen i ganu'r gan yma yng Nghyngerdd agoriadol yr Urdd, a cofiwch gael eich twcynnau.